Khe ma chaha kwrwi khe bo ma chaya khe choting potho khe chwng ayung ni pala laiye bosi khali aiye tini aswk jora chwng sok phai laiha. Ami chini Kchusoyang Apa Isor no bo chwng hambai ma rio. Tini o aswk ser tini khangrai butha tin jaga tausi ha mung yapha o tongye tini doctor bai msa chal. Chini MLA saheb pati pa aswk de chal tai bung ma hiyo. 12 kilometer Paharpur Pajan chio bo twi krokma Dhananjay para aswk chal. Bono se bo chwrai state state rok yakung bai thangye pore phenai. Khe tini o tei chini kok kaham kaham chini hukra rok sai tha. Tini kok luthai phung tho, konda thai ba phung tho, to brok kroi. No pha cha nai khe. Slai mung to nangmli koi ne. Sudu aro khoklu chakma to thung khok cha maya. Abo tahak thori phin khe suri wagri ma nang phang kha. To maya le ma bag tha phe ne khe to kok tre nang phang kha. Abo panda o thamsok phu, mai sanai, risung chao. Last o bermai mti kaindu pho to phi ri khe se taham tom le kine. Abo khe sok tang lo khe mai chu bo pe phu ri khe chu khe. Mai bo mai sai ni pino si sporom khe bole khalai pai mo siu ya. Are khe pene khe bazar se nang mi koi. Khe bazar thani khe 12 kilometer nang aro hiya nai. Ang poila phaimo khe chung 2020 su phaio ne mama poila. Hingke obo twi sa se tausa ma phaio. Asta mphang mphang rok yakhrai ri te mo bo ho bai sa se bori khe yako. Mphang yakhrai ri mo twi sa se khe ta Jihuda song bo youth rok bo Siba song. Tre keha chai tong. Sa Siba song para no. Ma pho chung ro kot bini khe lai phang si khe chalai mo rok muito tongkho. Ami phai khe bo bri phang tola no meeting ma khio. Phai khe bri phang tola se. Ro no chini station se bo. Abo panda o tin bai kaini waiduk ma. Six time ang phaiha. Khe Maharaj ni kokma thanghani mkloi no chung kaimo kaimo tini aswk jora chung thangha khe. Tini Jamatia, Reang, himok maiha chung keha basa laiya. Joto ro chung Tiprasa chung thangha. Joto chung maya chalai siha. Ang ro phai phaiya sapuk pho betha bad luck. Abo dalak dui khe dru iso phiya bo main Tiprasa kungthai bara, hingkhe mai sanai Tipra Motha main supporter khe pasta bisi om bisi marin. Bo pasta bisi khrik khrik ma omo mari khe de, ata o siram tini pai khamu. Bro ni Ranjit Das painai, tei ate keha bo paiya. Chung pai khamu. Kintu skang chise bini le dailo chaya tomo ba. Brain pho kaham. Paneer chaya tomo ba, dudh chaya tomo ba, makhon cha tomo bini le brain pho kaham. Kurniti rungmo na kwichung somoyo, bori khe bini khe akhe wngnai, bori khe khe akhe wngnai hiye, bro khe sipen so me, me bri hale. Khe jang chung khe kma, chin chamung se brain kha ma je kma, laiphang lausi, kamai truk thung satung nangmoni, supi ba khe chanai ma, khoklu chanai, chakma chanai, bermai chaya tomo rok bam sa pho brain kaphini kwi ching ba. Khe bermai chaya tone ma, muya cha tone ma, khoklu cha tone ma khe soito kokma sao. Bro khe dormo kokma samai nai, bino phil ma, ma buddhi koi ching thing yo. Kintu bro khe dailo cha tomo to protein tongo, soybean se 52% protein. Abo kaham kaham tongna koi, jungke boiragi, boiragi ma abono boiragi moi. Abo de khe cha tomo bai bro khe brain na, o, obo di ma bro na khe thoke nai, obo di lama na khe kungthai bara rok, bo Tiprasa rok, ju hani mane mai sa nai, dipra khe ma tongnai, bro, nokhung chamaya wngnai, bro khe akhe pa me rega. Om pipo keha ma, keha jaga tor mane, keha MLA ni constituency to aro, aro jaga hospital kaham khe mai khamu, aro executive engineering nang mai khamu, aro jaga bo divisional heye, aro jaga bo hospital kaham bo mai khamu, kintu aboni maha pokre. Korbok nai phidi, aro jaga bo executive engineering office head kroi, pa se Korbok, oro Omorpur se, Omorpur ma, jang pho kadul khlai ha, jang pho kadul khlai ha, choka khe gram, Omorpur hale. Bo Omorpur de khe, thaya khe, kronos thangmaya khe. Jang pho akjak, jang pho akjak, pa singi jak godo khlai Omorpur chaka, choka chak sok khe ba aro sa aklung. Khe chung khe aro, chung khe a phui no ha, chung khe kuchia rok, arang rok no khe aro ha nai. Mama himi hospital pho, division hospital pho ro Omorpur ro. Are de, executive engineering office pho ro wo, DWS office pho ro wo, ICDS project department office pho, chwrai khnaini sak hamnai ma pho aro wo, chung le pa se borok thing thang thai. Mairung gudam pho aro wo, jang Malbasa ni ponchai so se Dalak bazar o pa beng sio se. Hinkhe ba nuk khaklu chakma 10 khan hoklai tang pho, thang phai ni gari bara khro. Khe ba bino nokhung charin ma tham hnale. Bino nokhung charin se bo tausi hamui no mang blok kho blok kho ye. Samung tang ye chini borok rok tini pak khnai phi beha. Bino nokhung charin ma masok thai msi. Nijele chung chala maya. Mai khe bengkhe burdi bai thungo. Chung khe aro jaga o dormo bai himon pa panda se chung cha maya. Kuili khe bo skang hio dormo khe guchak hnale. Yamo panda o chung chini lai mole lai thang hano. Ta biskang muklo hano chung brekhe drok nai. Abo chung ma waisok leni takhuro. Ami skang ang phai phai phuwa sa o. Bo Sindhu, Sindhu Choron. Bo ang puila khe bwrwi khe saya ang khe. Sindhu Choron. Abi khe tabo Pison Das wngkha mama. Pison Das khe bo ST rijak wngya kho bo. Pison Das bachao Notun Bazar ni. Robo kungtwi sori kamo se muha lao po. Pison Das ni kungtwi po je jang muha jang muha. Khe tini Sindhu Choron po khe ka phaimi. Ta nung pha da kho nung ta khe khonthai rek mo se. Ta po ale tini soibar phaya. Ang development khe me bo tong na. Aphuru mai phaima tini wai ang wai dukma. Tini honorable MLA. Tini bai khe wai ni ma bung phaya. Tau 19 tarik phai phine ang wai sni bung wai tham. Chwng le phai tongnai sei. Chwng bahai le kau ya, kintu thui le su kau. Arpo chwng kungthai bara mthoi thangha, bahai thangha, kau samo thangha, muya chamo baha, thamsa chamo baha, bermai chamo baha mi chwng khuyek bui lai maya. Gomo Jamatia koi kha chirung tana. Chwng khibi lai maya, khithai ri pho se bong ya. Siya de, amo panda o chwng tini phai lai o. Takhuk sao, ta ano barking ya, chini MLA sao, bung pho de, bung nijer khut ma saha. Bung pho de, Sindhu ding thang tang phai ya khe. Sababik public nai chu, nono vote ri khe, nini background bo siya, aini background bo siya. Sponi jomang taha bo chwng sile le kene jonogon. Raja ni order khna ri de, ri nai, ri lai jaha chwng. Ma mai ne mai abo ya gun kok so. Greater, greater chwng ma siya, tale vote ri nai. Thangha, chwng ri lai ha. Pai ri lai jaha ring bai no. Abo panda o, tini o miya o chwng chwng lai ha, chwng phone kok sa lai ha, phai de, nokho vote pai man prothom ba phaima ba. Ang pho thangnai no, chwng pal thang lai na. Abo jaga o chwng maya lungkho apo, bendi tok tok tora thai chalai maya phano, tini bosi khali aye chwng aswk jora wng phi jaha. Phai de chwng phone sak ha chuba lai no, chwng broiler, jem sak jora chu, joi phai abo chana. Khnai chot, ang ju bo dialogue ma sao. Khnai chot thuk nai ma ba thuk tong de. Thuk tong de, thuk kroi koi. Pri bura phai de, ni khnai sa phui ta nai re nai ma bole maya se. Abo msai beta sa ator khe phi do ma msa broi rok. Are de, kuno thuk kroi khnai chot o. Abo maya ni karon se. He abo de chung pho. Phai de, khnai chot thuk nai mo le, maya ni karon se chung bang ke mala phang tai chari maya phono. Broi lo ba alum kho bo chung bai chalai na. Chini thangha ma, chini maya mamota, taha chung kha, garib, taha chung ake close wng lai na, taha sampha lai na. Ami chung thalai nai chung chung khunui tin phai ha. Phi sa phia, nu to aro ni broi se. Aro hom thai thui klai mo se. Phai ni nu bo ma thani buno bo ti phia. Ke jang bo sa phia, nu bo district khoha ni vice president. Nini daitto tongmo, nini under o msa para tong, nini under o msa bisi tong. As a leader hisabe nung mas ni nai. Ke chini Poncho babu phai ha. Ami bet thang kha tong kha kaham wngha. Chung phaibai phaibai no. Borok khe betha discipline borok. Beile hinai no aswk bisi tongmi. Kintu si, borok thio chung discipline jinis ta chung swnam nangnai. Sochota. Je kok boi. Tini keha po samung tangya. Tini borok bolongo thang khe, tini juga mai, po tini salo juga mai khamu. Buphang ramai o borok. Wa tai mai o. Apo tini thangya chwngno naisok tong. Mang ba ya. Chwngno haya moni karon se. Ami, amo to khakchang ha. Khakchang moni karon se tasa ma bu phinai nangno. Nono ma hinai. Ta ging sadi, phai khe chwngno to ta hindi. Sasa umsano khe bu chanai, bini umsa khe hiyok chanai bu. Sasa umsano khe bu se khasi renai. Thani pa nangno sungo. Umsani ba panda o, no purthimbi sristi le khe ha. Ro sorkar wngnai, Anganwadi master khe ma Anganwadi school khulak ma pho, school khulak ma chini yago ya khomata. ADC o jata o 1633 ta school tongo. Abono bo se chwng fan riye, bench riye, master thik mote khe ye chwng master sufficient khrok khrok khe riye chwng ta pho chini school no function khe maya. Chalo ri maya para para o chini ADC ni school no. Ta bo maso le beton mai phung ha mai phung ko chwng si siya ko. Aswk khe toka toki wngwi tongmani bo panda o. Ro chwng naiye nuk tong phono chwng school khusa ri maya. Hingke Anganwadi center tiet male ADC ni o khomata kroi. Ekmatro ani chithi swi mai nai. Ang chithi pho swiya. Ako panda o chwng chithi swiya raijo sorkar nai riya khe ma thapra ri tin ya. Tota se tin ya, bulai tin ya. Nongni khorang chwngno riha, nongni khorang no chwng pass ma khenai, chwngle mai wngkhu se. Ami chwng saha. Chini kolom ni sukti chwng phukhlaiha. Tao khe chwng wngkhu ni chi chwng swi phinai. Amno chwng tini social media kari ni phung ni hiya nongni bo. Tao si ha mui mo ro nao tang chamo song nungmo. 2003 o nongno uchet khe tnakma rok chwng pa sio. Amno tini chwng media tio. Na bom thai mano sire nangnai se. Chwng prochar ma khenai. Ro sudu chwng tongha vote riha abo paiya kho. Chini odhikar le chwng mai nangnai se kau khe. Abo panda o ang thanai pho ang nongno sao. Thik ase mama song atoi song. Bom sa to jora to chwngno naisik tongya. Jora chwngno naisuk de tong. Ta tini 1 tarik, tini December 4 tarik 2023. Tre koyek din khe pai thanai abo. Te no thongla waising khai kok apo bo bosile te pherao phaiya. Bo nai se ma tongnai ha. Abo panda o ang bo chehara ni bobisot bo panda o ang blackboard. Bo ahano bo thanglai chung. Orange chumani yo blackboard, khata, mat set mani, ABCD set mani, pencil box, cutter, abini khe rubber, pa ang se twi khokmo. Ang boi pho tinai kintu nao nao ang twiya, nao thanghang mo kwrwi mo panda o. Nao khatung ya, tao gingsa nai han rao. Naro khakchang bo ma him se. Nao thik khe kok bahang khe, aphu bo chehara no chung permanent master laya pho, je sorkari wngya han thung khe ba. Borok choham kakhuk mainai le. Khe ro bo nao phungwi khe certificate rimai khe ekole bo pho nao test ri chehara twi khe mainai. Kendro Vidyalaya je kuno school o pho nao msano phatar huye borok tike thanai. Karon test bai le test riya ma le school o borti nao maya. Khe amo panda o bo aphi harok le chini para Anganwadi phaiya kho ba ang toya tongnai. Chini para school phaiya ba ang toya kho tongnai hinde hino. Hinde hino sara di. Hinya na le. Borok to tongnai sei. Yabo panda o tini nai di to mi to pai tongha. Obo brwi bwsa rok class 3 rok pa nama. Class 2, class 3, KG 1, KG 2 ko ani ha brang boyo so. Kintu tini kuni school ma thaya ko. Amo panda sang ma samo. No asuk jora pha khera di. Abu pha ang sak thaimi no no ma sa. Aro lem sa nung. Msa nung ata keha no sao, bro, madam nung phule pasoro nung yo hwnwi sao. Ang ake keha oro se lama phikha no kaso phirami. Hingke aro le chung pasoro nung mayu ne. Paso te karo le achuk phathang bacha phathang se. Ang saha paso nang ya. Abo je phungnai bo pho hasa kale mangnai ma phukroi. Je phungnai ha bo thangnai nang le kui ne. Abo pandao abo phungnai man pandao no ma serni nim san ba 100 te kale rimai khale. 100 le rimai mle koine, 100 teka ri pho, boro msa satro tong, bosa msa chwrai rok bang. Abo phungnai bo thangja tho, noni msa phono sikha mai tho. Are himon rao, abo no tanglai maya. To tini baira thanang hale. Bai tha kene abo. Hur bai tha. Ke sponi khoti hala, chini khoti. Ke sorkani manwi no twi phini twi phini. Kwrak ma se. Mane somoi lau na koi. Aboni saka o chaya saka tre mwnam. Chwng khe bale birodhi dol wngphimi. Chwngno chwng kawano kriphim se, chwng saimano khe phom saka phom se kheo lekha pho twi khlaiya. Chwng saimano khe. Yamo panda se chwng, chwngmo ka tongo chwng sio. Robo school nango, robo primary health center nango, robo anganwadi center nango hin chwng sio. Twi nango, lama patnai nango. Abo abo chwng thang set ma khe beng pating tumi. Chwngno naislekmani karono riya. Manwi thang set mali sanya met mali hakcha masko. Miki ti thom o chwng bale manu khlai no. Nuna. Dumboro 2 tarik, de msa tang tarik meeting pho, thanai mas ni yo last o. Chwng phai phule kuna bo officer bo bachaya. O brong party ni bro, BSC chairman phung to, MLA phung phai phule ekdom SDM so bacha khao ye chair phru phru khe nini biskang so ye achuk rini era di. Chwng pho bro sei. Abo MLA brong ni party ni MLA pho, nao jonogon vote rino MLA ngo. Chwng pho nao jonogon vote rino MLA ngo, ba EM o. Hingkhe sonman bo bahak nale. Kintu aro jaga o ang Doli Reang swkang sok samung khe, ba Pathalal chini MLA swkang sok samung khe, MLA saheb phaidi. Mane official no joma aro official achuk lai phule, official program le BJP, CPM, Motha ni pokroi, Congress pokroi, aro le office wng tha. Official program chwng joto bahal ase. Yamo banana aphu phang sa gi saya ang kau ma samo. Hingkhe dumbur, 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 dumbur chini hiya o. Aro jaga o siddhanto riphina security bro ni tiyanai, stall msa nangnai, spono le ma riyanai, abo pa siddhanto riphini ma saphi ye degai toni ma se bini msa. Ake chini le aro chini MLA Rampodo sao. Keha chini abo, keha aro ni chudri rao, chudri rao phai phaijam, joto dophani hokrao tong. Bro ke sami chuno ro kasma nok tang ridi. Boro mkreng makri tongnai ma phainai ma, ma phani mkreng aro ma ta khene ma phaimni koine. Bro tongmani bebosta wangkhe khedi. Ro o tre VIP khe tongmani sana. Hingkhe apo chini MLA Rampodo kmaisa, omo hai khe ba mela thang pho juta ma mo hai wngnai ble, bekri ba nije pocket se dai ma tongnai, boro hai khe ba nok tang rijaknai, abo wngya, no Brindaban Kasi Goya thang nai di sa khe ba. Acha, hingkhe ang satma chance mai rw sa. Ang sa hapu o. Bo Dumburu se wngya chini bro, na thiklai hane, jono refugee tisuri ba ada bro o hinyo. Abo wngya, bo Dumbur ni karon no chung tini o. Rohom thai thui klai tone ma se chung. Abo panda mami boro chini le Brindaban phoro, Kasi phoro, Goya phoro, Moha Sorgo phoro se. Khe chini ba ya chini elaka unnoti khenai khe nang thi rang kroi. Kungthai bara market stall tanai, kungthai bara tirtho develop khenai, kungthai bara ni jaga o lama khenai khe, kungthai bara ni jaga o yak khrai khenai, kungthai bara ni jaga o hospital nai khe nang thi rang kroi. Brang thi khenai bu khe kuti kuti rang tong. Bro ni phai, spo chaya mi bo. Ruling government o chini kungthai bara tongnai rok neta chaya ni bok no body khungo. Yang bo sa phu ang asa ake ging mang mo. Ami nijeni chini bak le bo se sorba sorba. Assam pho phaio, Mizoram pho phaio, Bangladesh pho phaio, ro tirtho sthan phaio. Akong pi tongma jaga o se siddhanto rinai ma ba bemsa. Khe chule buktoi jaga chune jaga thuk se nai khe. Nijer jaga bo kau sasing thai mai phiya khe, beng jaga to metmal hakcha ma songha. Khe chule ro hasa ka thang ong ma tongmo le ari sle koi. Sudu chuno bu ri man bak panda chok de chuno brok ni tu ke tu ya. Yang bo sa phu ang sak thai kau ma sao. Ami te keha phu ang sabi phiya phu o. Miya khe korbo 2 tarik ni bo Kalajari Utsav Festival o ang bo kono ma sao. Ang samoi kma. Msani muo siyal cha tong thung yang samo khna khna le. Mang sami. Bo Dhananjay Para twi kwrakma boro 130 poribar de msa akao. 2003 o bo Dhananjay Para twi kwrakma bo tausiha moini tola o tongye bo bro se blong brok pala o. Adaria. Bo bro se blong brok pala o. Amo pandao CPM rok mai cha bo bro no uchet ma khenai jena ono Paharpur o tuna amsle de adaria. Khorang to kisa de adaria. Hey, nijene kok bui no porichoi ma takri di, tala chidi. Lachi khe thuinai. 2003 o khe a. Aro thangya na ro lai phang chapai maya. Ro wa tai lapai maya. Tini buphang mamya wng tongmo se. Aro thangkhe nok pak mam tha. Nok bwrwi khe tongnai siya wngha. Sorkar nok tang rinai tang riya. Aro school khusa rinai riya. Colony boi rinai riya. CPM rok aswk khe nok thokai ha. Ekmatro ro jongol no, ro tongmo no spai ye, ro blong ro ye mi anta somani khe se. Ro kobo kothai ni hale koi. Abo kong ye, aro ada khe bale tong ruha, Dhananjay Par, aro twi krok ma o. Ro bad baki 65 family khe tongma ya wngmani karon no. Buk le ta, nam le koi ne, cha ne nam le. Okchi huk baha ba khe cha phin he ro sesa phai phi ha. Abo se tini ro 65 family tongo. Bad baki hingkhe chini Khochendra mama soni brang para tongo. Hingkhe Anganwadi center khe brang para mung. Abo Dhananjay bini mung o Anganwadi center pho tongo. Government ni register fisa nai khe na Dhananjay para to Anganwadi center ase to. Kintu asol, asol pala ni borok khe maya wng tongha. Aro bini baksa sanction tongkhe ba. Naidi no para khongnwi ni mung se center keha. Aro borok khe maya, ro nong bo khe kwrwi. Khe kosto mai tongnai khe spo, no joto khe hakcha thak, ro para bagra kosto mai ha. Ebo bon, mama mai mi, tini bo Kalajari, bo Jarik Somni festival ni mungo, protek bosi o rang sanction wngo, kom bes. Rang sanction wngye festival wngo. Poila khe ma 1997, bo jela gangmuk bisi ba hatai khe o. Abo mse uro twise, uro twise, uro twise khe ha. Mamu uro twise, uro twise khe mi. Bo jaga no tourist spot wngkha khe, tourist mano hiya, naithai jaga. Naithai jaga wngkha khe phatarni borok bo phainai, naiphainai, amo khe nao tai samo, auto chaloknai bo thangnai, khoklu phanai bo thangnai, thaiphlo si khenai bo thangnai, rwsa tak phanai bo thangnai, aro chukidar wngwi tongnai bo thangnai, thamso ping phanai bo thangnai, pas thangnai. Chini pai wa phanai bo thangnai. Khe abo bobisot ni nokhung chanai bo kungthai bara rok hin le sisaomi. Amo pana se abono uro twise, uro twise, uro khe ba stai kwrwi nang nale. Tini 25 bosor kaha Kalajari festival mo. 25 bosoro bo tau si hamoi, bo Dhananjay para ta Anganwadi center pho kroi, si pho siya khuya. Abo chang protibad khe o. Abo chang protibad khe bima se Dumbur mela wngphu wngchio. Miya khini 2 tarik Korbuk wngphu ang protibad khe o. Mami khe nao no sungsai ha, gboi kono lang ma sanai. Ami ang sahali koi. Dre jaga khe ya bo. Nobin Para High School o bo khedi. Ro lama kroi khusuk phai maya aro jora ma khenai. Khali ro ma khenai se. Khali ro ma khenai. Abo pandang o. Tini o chung para bro elaka basi socheton kroi kawai sabai. Sisa, sisa ya hinkhe. Saka dui korai lai thangpho. Mkuku pho nungno brok de. Ha hiye siya yawnai. Thang tongma mani bak panda ha saka o le khorang twisa se thangnai. Ha saka thang tongnai hinkhe mkoi phiyokya hinya ne nangnai se. Ha saka o thang tongnai khe chung mkoi phiyokya imang ma nuknai. Chung thang nui de imang nukya hinkhe chung le thang tongmaya. Sudu huk khenai, mai kainai, chakma khok khultai khok chalainai, suri wagrima dalok songchan aboi paya kho. Tauni din suk ulta. Tau le din slai ha. Te chini madam Sopna Tripura kaham saha le kine. Kaham saha. Ami din ruk se tal pho ma slainai. Khamphung tal moru je mchang kolmo pho ma slainai se. Are de? Ksung su mani toti roma khasa ke khepga aboni skaimo juda ya de. Ei, abo mi din sal ruk phe rajniti slaimo ruk phe juk slaimo ruk phe. Chini tongmung chamung ma chini chungmo pho chung pho ma slainai. Ami tini o betha kang khakcha ha biskang bo 19 tarik o phainai o. Ro bo chini bo Jarik Som. Jarik Som bo mamsa se kini msak soma. Jarik Som ni ro festival wngnai. Chung pho phainai chini MLA honorable bung pho phainai, tre bing pho phainai, joto su chung khupa medal phai painai. Ami bodi kheno taklai chino aste aste bo jaga no bing sini onai. Tini social media ni jug. Chung bono chati saoye tukri bai khlo tongkhe keha pho karai ongnai se. Ami chung bono chati saoye khlo tongmo 25 bosor kaha. Bo tukri tole chung khusar e nangnai. Abo khe Dhananjay para no bing sningnai, Tausi ha moi no pho sningnai, Tausi ha spo abo bo sianai, bo Tausi ha moi saka o purbe skam bai chini bru chuba klai tai lai phuo, chini bru khai ma tongmo se bo haphung, bo chini bai keha itihas, historic place se, bo chung pau than mani wngya, abo panda o, bo Notun Bazar no tma hiya, Lewa Bazar se hiya o, chini bru ni jaga se bo, chini Kuthai bara ni jaga se, tini o pak maya thaha. Khe nini biskango se nini hak mamo, nini biskango se nini bsa buthai tei ok ma khe tei chung joto sio. Tini 70 bosor laiye thangha, akhe omo chung sai phaiha. Tei biskang 70 bosor kwma wngnai. Tei biskang 70 bosor chung tongla. Hinkhe chini bsa twi chung bera ma khuinangnai. Keha bo chung bai ba hosat nangmai ni bo bsa twi no. Khe chung mma mpha wngye. Chung hokra jaga chini daityo tongo. Bo bsa twi no keha kaham jaga bera khuina hakna. Ar de ariya? Yabo panda o chung thaha manai. Boni bo chini crisis somoi. Bo jati Huhao chi mairung side ma tongmani somoyo, thumla maya, chakla maya wng tongmani somoyo, raja bachaye phaiha. O dopha, Israel dopha no rukhlai twi phuo, aro jaga wng tong phuo, Moses no raja hoi, Isor hoya de? Moses no Isor hoi khlaiha. Moses no bo toyok chori ha mosli kine. Abo raja ni bsai twi kutomo je khrok mai phiye buno mthangla rokha. Mami, Mose ni doyo dopha yokmari phainai hiye Isor simani bo pandao raja bwswkno aboni somoi khorok khe twi kwrwi amse. Abo pandao dopha kmaya chwng tini tongphuo Isor wngnai rajano kungthai barani bisingo achai riha. Tini bung bachai phaiha. Chwngno Mose dei khe tini dopha kma tongmano chuha khe khe panda se chini Maharaj bachai phaio. Amo panda chwng wana chinta wng tongni pokroi. Nao tini social media ni jug ba. Nao nukpho nukna miya khi post bo phai. Are dene. Ambai bibhinno rokom bini samayo. Bro interlocutor birok ma borok ma jat jat pho samayo. Aboi nom khabai tongnai kok maya. Chwng thangha omno. Chwng nao chwngno vote riye ADC pho chwng power phailai jaha. Chwng thangha tongmi nao kha thwimon karon chwng MLA 13 jona maya. Bo 13 jona mai MLA.